Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Wa amma ma'asil jawarih, adapun maksiat anggota, fa ma'asil batni, maka pertama maksiat di perut. Mithlu seumpama aklir riba, makan riba. Wasyurbi kulli muskirin, dan meminum tiap yang memabukkan. Wa akli malil yatim, dan seperti memakan harta yatim. Jadi orang bahar itu bujur aja nang bila orang kematian tuh menyumbang beras, menyumbang duit nih tuh, itu nang diaruhakan. Kenapa? Kalau nang meninggal nih tuh batinggalan anak nang belum balik. Yatim tuh nang kematian abah belum balik. Jadi bila ada orang mati, lelakian nih mati, batinggalan anak belum balik tuh yatim nih tuh. Nah hartanya itu tuh ngarannya kekanakan itu ada boleh digunakan untuk baruhan sekalipun, ada boleh sebenarnya. Apalagi habis begitu inya ganal, lalu inya hendak bermodal, hendak mencari warisan abahnya, habis deh duit warisan abah ikam segan ma'aruhi, segan mahauli, udah boleh nih tuh. Jadi orang bahar itu bagus bener maaturakan sudah. Kita malayat nih tuh nah, sanggup beres, sanggup duit. Jadi ibarat baruhan tuh ada tamakan hak yatim. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama dzulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Orang yang makan harta yatim hanya saja makan fi butunihim nara, pada perut mereka api. Itu Al-Qur'an itu. Jadi nang makan harta yatim itu makan api neraka. Makan harta yatim itu makan api neraka. Lain kalau anak nih ganalan sudah beretan balik beretan. Jadi bersuara itu ada tasarruf, mereka tuh boleh mau menggunakan harta kemana kan ketika orang tuh meninggal sudah kepemilikan harta tuh jatuh kepada ahli waris. Nah jadi ujar buahnya, kami kademahan deki, kami becari aja, kami berusaha aja warisan abah nenek sagan ma'arwahi sidin haja. Nah, lapas nih tuh sagan pian haja ma'ay nah tahun sagan ma'arwahi abah. Nah mereka apa bersuara kayak itu kalau sudah mereka balik, apalagi ganal, apalagi sudah tua. Amun masih kekanakan, masih yatim, kadada hak mereka untuk itu bersuara karena mereka itu masih kekanakan. Nah jadi jalan selamat tuh itu aja nang sebagaimana orang bahari itu malayat ke orang mati itu membawa beras, membawa duit kan. Jadi nih tuh nang diarwahakan itu diarwahakan itu. Wa kullu ma harramallahu alaihi minal ma'kulat wal masyrubat, dan tiap-tiap sesuatu yang mengharamkan Allah atasnya daripada makanan dan minuman. Bila dimakan, bila diminum itu termasuk maksiat perut, maksiat perut. Waqad la'anallahu wa rasuluhu akilar riba, sungguh melaknat Allah
wa rasuluhu dan rasulnya, akilar riba, orang nang makan riba, wa kullaman a'ana ala aklih, dan tiap orang nang membantu atas memakan riba. Jadi riba ini disebut oleh Nabi ar-riba sab'una huba. Riba itu 70 dosanya, tingkatannya tuh. Ahwanuhu, paling inting dosa riba itu, kawaqa'ir rajuli ummah, seperti seseorang berzina dengan ibunya. Jadi paling inting dosa riba itu seperti seseorang bersetubuh berzina dengan ibu kandungnya. Itu paling inting dosa riba. Jadi jangan dianggap remeh. Kita berhutang 1 juta, bayar walaupun bayar 1.000 aja, nah 1 juta 1.000 rupiah lebihannya riba. Kita berhutang 1 juta, bayar 5.000, 10.000, makin ganal ribanya, makin ganal dosanya. Nah, jadi kita pribadi lah mengapresiasi, bersyukur benar lawan kebijakan dari Pemda Balangan ini. Alhamdulillah. Nah, kita pribadi nah adanya program bupati nang berhutang tanpa riba. Syukur benar nih, syukur nih. Nah, jadi syukur warga Balangan nih berhutang tanpa riba, berhutang, syukur benar. Berhutang 50 juta dicicil selama 2 tahun, pokoknya aja udah ada riba. Walaupun bank jam sambetannya bank, tapi emang gak ada riba. Ada sebab haram bank lagi, jadi bank tuh ada haram lagi, nang, tapi bank nang itu tadi nang kadema membungakan. Jadi syukur benar kita nih, syukur. Nah lah, jadi riba tuh ketika kita berhutang sudah ada perjanjiannya. Nah, kamu hutangi kamu 1 juta, karena bayar 1.100.000, 1.500.000 selama sekian. Nah itu ribanya tuh. Tapi amun kada ada perjanjian, misalnya kita berhutang lawan orang, lalu begitu kita ada duit, kita hendak bayar 1 juta pokoknya, lalu jika kita nalah aku memberi lebih, tanda terima kasih, itu berpahala. Itu berpahala karena Nabi mengatakan di antara sepaling baik daripada kalian, ahsanukum qadha'a, sepaling bagus di antara kalian qadha'an, ketika melunasi hutang, ketika menunaikan hutang, ketika bayar hutang. Kita berterima kasih lawan orang karena seandainya kadainya akun menghutangi kita, kaja apakah kita, lalu tanda terima kasih kita berlebih, tapi lah itu dari diri kita, ada riba nih, bahkan berpahala. Atau ada duit, bawakan durian kah, bawakan tiwadak kah, tanda terima kasih, karena musim durian. Jangan habarnya aja, baunya aja. Kada soalnya tarasai duriannya. Nah jadi itulah seandainya kita berhutang lawan orang. Nah jadi berlebih kada apa-apa, asal jangan ada perjanjian itu. Amun ada berjanji itu riba, itu riba. Atau kita berhutang barang kada riba, misalnya kita nukar rumah kredit di perumahan,
Lalu si ampunnya perumahan itu dijualnya ke bank. Nah, ampun perumahan ini malah pasakan. Nah, saya kira jangan karena laknat. Nah, orang yang kena laknat itu orang makan riba, menggawi riba itu karena laknat. Jadi saya kira jangan karena laknat. Maka orang mau ambil perumahan kan, ya kalau kayak apa caranya si ampun perumahan itu jual ke bank. Jadi rumah tuh ampun bank sudah. Ada apa lagi? Betul ulih bank ditukari bangai kuntan sekian, misalnya tangah 200 juta. Lalu ulih bank rumah itu dijual ke kita dengan kredit selama 10 tahun di total nang asal tangah 200 nang itu jadi 300 juta. Nah, sudah tahu totalannya, lalu ujar perwakilan bank, kami jual rumah ini kredit 10 tahun dengan harga 300 juta. Nah, akadnya tuh harus dalam rumah, itu ngarannya kabat ngarannya. Nah, jadi bila kabat itu bila barang dijapai, bila motor dimasuki, bila rumah dimasuki. Jadi akadnya di situ. Jangan akad di kantor bank. Bakat jangan di kantor bank, bakatnya di dalam rumah. Jadi ampun bank tuh harus dipandiri bila si bank di perwakilan bank tuh, bila hendak lapas daripada riba, inya akon bejuok ke rumah nang cegeran kita tukari. Jadinya mah kata kenalan nih rumah kami, ini rumah kami kami jual ke Ikam. Seharga 300 juta kredit selama 10 tahun. Nah, itu ada riba nih tuh. Karena nukar barang sama kita juga, kita nukar motor. Harga 200 juta. Kita jual 250, bohujang 50 juta, bohujang 50 juta, riba lah nih tuh. Adalah. Nang riba tuh bila berhutang duit ke bank, mengambil perumahan. Berhutang duit ke bank, mengambil sepeda motor. Mambil motor riba nih tuh. Berhutang duit ke bank segan menjujur binian. 50 juta jujurnya larang bener. Kredit dia pulang bayarnya 10 tahun. Amun awit kawin. Ya, musia saya tak sabu bulan sarak pas membayari hutangnya. Adalah pilo ayo. Jadi itu tadi sebenarnya mudah aja asal tahu jalannya. Jangan berhutang duit, berhutang barang, berhutang barang. Nukar motor kah? Amun bang hakunan nukarakan motor biar nang puga. Tapi bang nukarinya. Jadi ampun bang itu. Nah, lalu jar bang kami jual motor nang ini harga sekian. Ada mau jajan dia ngeprimeh riba nih. Wala anna syaribal khamri, Rasulullah Allah Ta'ala dan Rasul melaknat peminum khamar. Wa kullaman a'ana ala syurbih, dan tiap orang yang membantu atas meminum khamar. Hattal bayya'lah, sehingga penjual bagi khamar. Nah, itu maksiat perut. Maksiat perut itu kita ulangi. Pertama, makan riba, makan harta anak yatim, yalah. Kemudian lagi minum yang memabukkan, itu diantaranya tuh. Wa ma'asil lisan, maksiat lidah pulang. Kathiratun aidha, banyak entah. Contohnya aja mithlul ghibati, seumpama ghibah. Wahia, bermula ghibah, dzikruka akhakal muslima, menyebutnya engkau akan saudara engkau nang muslim, bima yakrahu, dengan sesuatu yang dia benci. Wa in kunta sadiqa, sekalipun engkau bujur.
Bujur tua menggibah, amun kada bujur fitnah ngarannya. Si hirangnya itu aja. Inya kada hakun sambat hirang. Sarik inya kada senang menggibah ngarannya nita. Siti Aisyah kedatangan tamu. Ada tamu binian datang nak minta fatwa kepada Rasulullah. Nang datang nih indik. Jadi jadi Siti Aisyah pas orangnya bulik, indiknya wahai Rasulullah orangnya. Wah, Nabi kada senang gitu. Lalu jadi Nabi seandainya dosa kalimat itu ditampayakan wahai Aisyah, nah orang nang kasayangan Nabi itu ditampayakan dosa nang menyambati orang indik tadi, gugur ke laut, banyu laut berubah jadi busuk, banyu laut berubah jadi busuk, sekalimat itu aja. Apalagi nang kayak kita nenek betetang harianan menguyak orang aja. Wan namimatu namimah. Nang kedua maksiat di lidah itu pertama gibah lah. Nang kedua namimah, anjur atar, adu domba. La yadkhulul jannah qatat, la yadkhulul jannah namam. Kada akan masuk surga orang nang adu domba, kada akan masuk surga orang nang anjur atar. Yang ketiga wal kadzibu dusta. Dusta. Yang keempat wasyatmu mencela. Yang kelima wasabbu mencaci maki. Syatam tu mencela tu kayak apa? Ditarif wasful ghair bima fihi naqsun wahtiqar. Mencela itu, syatam itu ta'rifnya mensifatkan orang lain dengan sesuatu yang memang ada padanya dari kekurangan. Itu mencela ngarannya. Inya indik, inya hirang, inya anu, tapi berhadapan. Ikam si hirang nang ini, ikam si indik nang ini. Wah. Berhadapan, mencelaknya tuh berhadapan. Sab mencaci maki. Bahasa kita tuh sab tuh bau urahan, caci maki. Nang paling gak ada pintar orang kuitan dicaci maki. Mal'un man sabba walidai. Dilaknat orang nang mencaci maki kuitan. Ada leh orang mencaci maki kuitan. Dada aja sahabat. Nah, aja Nabi ikam mencaci maki kuitan orang. Lalu akhirnya orang dibalas, lalu balas orang disambati orang kuitan kita juga. Dilaknat tuh berat entah. Jangankan itulah, Al-Quran aja malah jari kita, wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilmin. Surah Al-An'am tuh ada. Wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah. Janganlah engkau mencaci maki berhala-berhala yang disembah selain Allah. Janganlah engkau mencaci maki Tuhan-Tuhan orang kafir. Fayasubbullah adwan bighairi ilmin. Karena bila kita mencaci maki Tuhan orang kafir, maka orang-orang kafir akan mencela, mencaci maki lawan Allah Ta'ala juga. Akibatnya apa? Allah Ta'ala dicaci makinya, Allah Ta'ala dihinanya, Allah Ta'ala dijelik-jelikakannya. Di India terjadi kerusuhan, beberapa masjid dibakar oleh orang-orang Hindu. Sebabnya apa? Sebabnya orang Muslim di daerah itu ketika berkorban
menyembelih sapi. Sapi kan sesembahan orang Hindu karena mereka anggap sapi itu binatang tunggangan Dewa Brahma. Nah, kan bun Hindu kan Tuhannya Dewa Brahma, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Nah, Dewa Brahma itu tunggangannya sapi, maksudnya ada sapi Brahma. Sapi, tahi sapi aja ambil berkah buhannya. Nah, di India ada dasar. Lalu orang Islam ketika kurban, hari kurban menyembelih sapi, amuk buhannya, masjid bakari buhannya. Nah, lalu disitulah haram hukumnya menyembelih sapi di tempat itu karena mendatangkan mudarat. Nah, Kanjeng Sunan Kudus ketika sidin berdakwah di daerah Kudus itu kental Hindunya daerah situ. Waktu sidin masuk ke situ, lalu untuk pendekatan Kanjeng Sunan Kudus mengajari, artinya maulah masjid saja sidin bentuknya nangkaya pura. Lihat ya, di Kudus tuh masjidnya tuh ada pintu gerbang nangkaya pura. Sehingga orang-orang Hindu tuh kada asing ketika masuk masjid. Karena bentuknya kayak pura, kayak peribadatan buahnya masuk. Nah, dilajari cara membasuh diri, membasuh muha, membasuh tangan, membasuh betis, soalnya itu masuknya wudhu. Halus dakwah Sunan Kudus nih. Dan sidin berpesan bila bakurban ya sidin jangan sapi, harus kerbau. Bila ada nama langgar katulahan lawan sidin. Nah, karena itu sampai wayah ini di Kudus itu bila bakurban hadangan aja. Jadi bila ada bakurban sapi, ada tuh karena penyakit apa, karena melanggar daripada pesan Kanjeng Sunan Kudus. Jadi dakwah tuh kita kada kawaju nang maju ampun kita aja melihati anu juga. Nah, jadi kalau kita di mana lokasinya? Di Putra di Putra. Alhamdulillah tadi telepon dari Barabai, Guru Bahit nyuruh hilang malam besok ke rumah sidin. Jadi malam besok jam 10 kita suruh ke Barabai menghadap guru. Nah jadi itu, nah pas kita hendak mengupas tadi ini nih, pas juga di Barabai nelpon nih,
termasuk nang kada baik tuh kita mencela guru kita, mencela kuitan, pada boleh kalau dah laknat, mencela guru ya juga. Ya, apa aja mencela guru? Siapa mencela guru? Aku cinta lawan guru kok, malah mencela guru. Nah, mencela guru tuh kayak ini. Kita ini menjadi sebab orang mencela guru kita. Kayak apa contohnya? Misalnya guru ini ada sesuatu nang sidin sampaikan. Itu sebenarnya kan sidin sagan jemaah sidin, sagan murid sidin. Oh nih kanak nih jemaah guru si anu, kanak nih jemaah guru si anu. Lalu men-share ceramah guru tuh nang mestinya sagan kita aja. Di-share niat tuh aja hendak menyerang guru orang. Niat hendak menyalahkan guru orang di-share. Akhirnya nang apa? Jemaah guru lain bereaksi. Jemaah guru lain tuh bereaksi, ini menyerang guru kok jebuhannya. Lalu guru kita diserang orang juga, dicela-cela orang juga. Kita berdosa. Kita berdosa nih toh. Kita sama mencela guru kita. Kita sama mencela guru kita. Walaupun kita kada secara langsung mencela guru, tapi kita ini menjadi sebab orang lain menyambati guru kita, orang lain mencaci maki guru kita. Nah itu, ini pas nih, aku hendak mau pas nang ini, berapa telepon. Nah, besok di guru jam 10 jam hadap sidin, nah apa tuh? Nah, urusan duit kan tuh. Malam besok ada esok. Wal-la'nu dan laknat wa ghairuha dan selainnya. Nah itu maksiat muntong. Nah ingatakan tuh jangan hendak men-share guru bila ada ceramah guru sagan seorang aja. Nih aku kada pemanuakan lah. Aku pribadi nih. Aku udah pernah men-share ceramah paguruan tuh. Wah malah kan aku aja. Apalagi nang cagaran ada guru-guru lain nang tasindir. Kisah guru masalah nijah bila wali menyembelih sapi maulid ketika nabi menyembelih ayam. Nah, artinya kenapa haul seorang wali lebih ganal daripada maulid nabi? Nah itu membahayakan iman. Itu bujur guru itu tuh papadah sagan kita. Itu guru tuh menjaga akan hati kita orang awam. Kalau bila di hati ada anggapan hibat juga wali nang ini nah artinya nah bila haul sidin nah orang kadasaan malurok harta, menyumbang harta, memberiakan harta. Tapi bila maulid nabi beintaan itu tidak boleh. Ada anggapan wali itu lebih baik daripada nabi, murtad sudah orang tuh murtad. Kita ada menyambat si Anok ada. Bila ada anggapan ada orang yang lebih hebat dari Nabi, murtad sudah. Nah itu kita mengamalkan kayak apa sekira maulid Nabi itu lebih ganal, lebih meriah, lebih semarak, lebih kita agungkan daripada haul. Kita waktu haul guru sekumpul dapat sapi 5 ikong itu diberi orang aja tuh. Maka kita maulid nabi ini harus menyembeli sapi 6 ikong bila ada 7. Bila ada orang memberi pasal duit panitia kita tarik kita tahu bila kurang pada 5 nah itu nang bahaya kita nih. Ada waktu haulan tuh kutuk-kutukan juga kita nih musiah banyak dari orang sapi nih. Tahun dulu 2 aja sapi beri orang, tahun dulunya tuh sekali tahun ini 5 ikong beri orang. Bahaya aja kita nih 6 atau 7 nih.
Tapi paksa aja ditarikin nak, bus kayu, bus durian gini kita tarikin nah. Tanang aja. Ay untuk nabi ya Pak. Kesagan kita aja gin, maamalakan apa ujar guru tuh. Wa ma'asil aini maksiat mata mithlun nadhari ilan nisa'il ajnabiyat, seumpama memandang kepada perempuan yang bukan mahram. Jadi maksiat mata pertama malihati bini-bini yang bukan mahram. Nah kecuali bini-bini itu boleh kita pandang binian tuh bukan mahram. Pertama ketika kita mengajar, ketika diperluakan tuh. Yang kedua ketika jual beli. Yang ketiga ketika berobat. Ini keadaan-keadaan yang kita boleh memandang lah. Ketika mengajar, ketika jual beli, ketika berobat. Nah, dokternya misalnya lalakian, nang berobat binian, besuntik walaupun aurat di ITH. Ada kawan. Apalagi wah ini banyak dokter-dokter ahli beranak itu banyak lakian ini. Dokter-dokter nang spesialis nang kandungan tuh banyak lakian di Balangan, di Berabai lakian. Kada kawa kada maitihi pakak kasurat. Kada kawa. Jadi bila hendak jadi dokter aja mending kamu. Masa mau kaya jo. Awalnya berapa jam? Salah kena. Aja berapa jam kisah dokter, kisah tasawuf dokternya dari berapa jam. Kalau salah juhud. Ngapa? Atau jadi apa? Jadi saksi kalau diperlukan. Kalau di Hadramaut itu saksi nang maitihi. Ada wajahin ini pinanya kada perlu lagi saksi itu maitihi. Hafal sudah nang kawin itu seluk beluk. Kalau ditarim dasar kada beitihan lagian binian tuh saksi nang malihati. Saksi nang malihati. Kayak apa orangnya bagus ini saksi malihati. Ada wajahin ini, kenapa perlu saksi lagi maitihi biniannya? Lakiannya hafal luar dalam sudah. Apa beitih? Kemudian wa nazaril aurat, yang kedua memandang aurat. Memandang aurat orang lain. Misalnya lakian sama lakian kada apa kalau lah maitihi leh. Tapi nang ditihi auratnya menjinguk apun orang. Aurat tuh kemaluan. Termasuk aurat itu nang panang bagian dalam. Jadi misalnya lah mait memandang ada luang di rumah orang, ada belubang itu haram dah masuk nang aurat itu dah. Menjinguk di lubang rumah orang itu haram, dan seandainya dicucuk orang mulai dalam mata kita picak ada berdosa orang. Jadi secara hukum agama kita ada berdosa. Ada orang menjinguk kita mulai dalam, nah itihinya cucuk lawan pulpen picak ada berdosa. Tapi itu hukum agama bang lah, hukum dunia laporannya penjarai kita. Wan nadhari bil istihqar ilal muslim. Nah, memandang dengan meremehkan kepada orang muslim. Wan nadhari fi baitil ghair, memandang pada rumah orang lain bi ghairi idznih, dengan tanpa izin. Wa ghairi dzalik, dan selain itu. Nah, itu maksiat mata. Kemudian wa ma'asil udhuni, maksiat telinga.
kal istima' ilal ghibah, seperti mendengari kepada ghibah, wa ghairiha, dan selainnya minal muharramat, daripada nang haram-haram. Jadi orang menguya, kita dengari, pendengar setia, berdosa kita. Cara kita ada mendengari, ada menguya orang. Kenapa orang tuh semangat menyambati orang? Kita pendengar setia. Al-mustami syarikul qail. Kemudian wa ma'asil yadi, maksiat tangan, ketatbib, seperti mengurangi bil kail, pada takaran, wal wazni, timbangan, wal khiyanati, khianat, wasariqati, mencuri, wasairil muamalatil muharramah, dan sekalian muamalah yang diharamkan, wakal qatli, dan seperti membunuh, wadharbi, memukul orang, bi ghairi haqqin, tanpa kebenaran. Amun kisas tu bujur, amun membunuh kada bujur berdosa. Tapi bila membunuh ada kan yang dibujurkan syariat, ada kisas. Jadi al-guju itu 100 ikung, 1000 ikung nya memancung gulu orang kada berdosanya. Wa ma'asir rijli, kemudian maksiat batis. Jadi ini lengkapnya kitabnya. Maksiat masih di pada insiden. Maksiat batis mithlul masyi, seumpama berjalan, fi si'ayatin bi muslimin, pada mengadu domba dengan kaum muslim. Nah, si ayat itu bisa juga artinya malapurakan, adu domba bisa, atau bisa juga nanginin si ayah ini malapurakan dengan kaum muslim. Kemana? Ke pemerintah, jadi mata-mata bahari itu nang pada kawak ada orang mengaritik pemerintah tangkap orang karena banyak mata-mata. Nah itu berdosa benar nih itu tenang tukang padahin itu bahari jadi mata-mata nang di mata-mata ini kaum muslimin, anda boleh nih tuh. Lain kalau nang di mata-mata musuh, ada apa pahlawan itu. Tapi orang di mata-matai kaum muslimin juga, rakyat seorang juga, nah itu berdosa nang jadi mata-matanya itu. Au qatlihi, atau berjalan pada membunuh orang, anak membunuh si fulan, datangai, ini setiap langkahnya itu nama maksiat. Au ma yadurruhu, atau sesuatu yang memudaratkan kaum muslim bi ghairi haq, tanpa benar. Di pasar situ ada orang udah tangi niat hendak menempiling inya, memudaratkan inya, walaupun kada membunuh inya, setiap langkah kudu dosa. Wa ghairu dzalik min kulli ma hurrimal masyu ilaih, dan selain yang demikian itu dari tiap sesuatu yang diharamkan berjalan kepadanya. Kemudian wa ma'asil farji, maksiat kemaluan, kazina, seperti berzina, wal liwat, homoseksual, wal istimna bil yadi, onani dengan tangan sendiri. Istimna itu mengeluarkan air mani dengan tangan sendiri, itu haram. Bil yad itu maksudnya dengan tangan sendiri. Istimna bil yad, mengeluarkan air mani dengan tangan sendiri. Itu bil yad itu maksudnya dengan tangan sendiri. Amun tangan bini gak ada apa-apa. Nah, ada apa nih pada hukumnya nih bujur. Karena bini habis beranak misalnya kan, ya kalau 40 hari aja puasa aja, tanang ada aja jalannya. Nah, tertawa Harun. Wa ghairi dzalik min ma'asil farji, daripada maksiat kemaluan. Wal ma'siyatu bi kullil badan. Jadi ada maksiat mata ada maksiat tangan, ada maksiat betis, ada maksiat lidah, ada maksiat telinga. Nah, ternyata ada maksiat seluruh badan. Jadi bila menggawi maksiat nang ini, seluruh badan kita maksiat, seluruh badan kita berdosa. Nah mana? Nah. Wal maksiyatu bi kullil badan, dan maksiat dengan seluruh badan. Di kitab ini dan seluruh badan. Jadi bila menggawi nang ini, batis berdosa, mata berdosa, telinga berdosa, montong berdosa, parut berdosa, punya seluruh badan berdosa.
Nah mana maksiatnya? Kal uquq lil walidain, seperti durhaka lawan kuitan. Masya Allah. Jadi durhaka lawan kuitan itu ada gampang-gampang dosanya. Ada gampang-gampang dosanya. Bila durhaka lawan kuitan, maksiat seluruh badan. Kada lagi dosa di montong, kada lagi dosa di mata. Menjeling-jeling lawan kuitan, wah menjeling-jeling. Durhaka tuh, kada durhaka di mata dan itu. Kada durhaka di mata itu, durhaka seluruh badan. Menempiling lawan kuitan, terjongkang kuitan. Ada durhaka tangan kada itu. Durhaka seluruh badan, berdosa seluruh badan. Meninjak lawan kuitan, ada durhaka betis kada itu. Ada dosa di betis kada meninjak kuitan itu, dosa seluruh badan. Wal firar minaz zahfi, dan lari daripada peperangan. Lari dari peperangan. Jadi dua nang ini nang maksiat seluruh badan. Durhaka lawan kuitan, lari dari perang. Wahuma minal kabair, dan keduanya termasuk dosa besar. Wa ghairu ma dzukira minal ma'asi, dan selain yang disebutkan daripada maksiat, mithlu irkha'i dzailis thawb, seumpama mengulurkan ujung pakaian, wa qati'atir rahim, dan memutuskan silaturahim, wa zulmin nas, dan menzalimi manusia. Itu contoh-contoh dosa juan itu. Nah, wallahul muwaffiq al-mu'in, Allah nang memberi taufik, Allah nang menolong, lima yuhibbu wa yarda, bagi sesuatu yang dia cinta dan dia ridhai. Amin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tamat malam 27 Ramadan. Nah, jadi kita sebutkan sanad daripada ini kitab. Saya kira teman tahu bahwa kitab ini kita ada sanadnya. Alhamdulillah. Jadi kitab ini bila belajar mulai awal sampai akhir, insyaallah berkat pengarang ini, karena mengarang wali kutub. Nah, insyaallah tapi lah nang belajar mulai awal sampai akhir lah, insyaallah dapat ilmu nang bermanfaat. Nah, jadi sanadnya nah kita dapat ijazah daripada ayahanda guru Bakhit, beliau daripada Guru Sidin Al Habib Abu Bakar bin Hasan Al Attas. Bila sampai mencatat untung. Jadi kita dari Guru Bakhit, beliau daripada Guru Sidin Habib Abu Bakar bin Hasan Al Attas. Nah, Habib Abu Bakar ini mengambil ijazah kitab ini dari Habib Hasan bin Abdullah Asy-Syatiri. Habib Hasan bin Abdullah Asy-Syatiri. Oh, ini luar biasanya Habib Hasan bin Abdullah Asy-Syatiri ini. Nah, Sidin ini dua warga negara Yaman, warga negara Uni Emirat Arab. Jadi waktu Sidin di Uni Emirat Arab itu, pas Sidin naik masuk ke lab itu kan mudi Hollywoodnya Timur Tengah situ. Jadi bully itu bebas itu. Jadi ketika Sidin di sana ada melihat waktu masuk lab, melihat bule dua lagi bebinian lakian nih beciuman. Kan bule tahu bule orang luar negeri itu beciuman. Sidin ada di lab mah. Ada Sidin bersarik-sarik, mencatuk-catuk, mama kata. Sidin berdua melihat bule nih kada menghargai Sidin apa kada. Berdua Sidin, Allahumma kama farrahtahum fid dunya wa farhum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana engkau gembirakan ini nih di dunia, senangnya ini dengan maksiat tuh senangnya. Paparrehum fil akhirah, gembirakan di akhirat kayaknya dengan masuk surga. Akhirnya apa? Berkat dua Sidin, si buli itu ada lawas dapat taufik hidayah, berdua tuh binan lakian tuh masuk Islam dan jadi orang baik. Karamat Sidin tuh, karamat Habib Hasan Syatiri. Habib Hasan Syatiri ini kakak oleh Habib Salim Syatiri, Sultan Ulama. Nah, Habib Hasan Abdullah Syatiri ini mengambil daripada Nangkuitan Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Nah, Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri ini karamat Sidin apa? Sidin berisi pesantren ngarannya Rubat Tarim. Pesantren Sidin itu Rubat Tarim, Sidin yang membangun. Nah, jadi waktu itu
Faqih Muqaddam 500 tahun nang silam Faqih Muqaddam pernah berjajak di satu tanah. Lalu jar Faqih Muqaddam jajak Faqih Muqaddam tanah tuh di tanah nih kena aja Faqih Muqaddam akan didirikan satu pesantren oleh salah seorang zuriatku, yang mana dari pesantren itu akan menyebar para alim ulama, para wali-wali Allah Ta'ala. Nah, 500 tahun kemudian salah seorang keturunan Faqih Muqaddam namanya Abdullah bin Umar Syatiri mendirikan persis di tanah nang dijajak Faqih Muqaddam itu sebuah pesantren namanya Rubat Tarim. Dan tercatat selama Imam Abdullah Syatiri ini mengajar, kada kurang daripada 15.000 para aulia keluar daripada pondok pesantren itu, alumni-alumninya itu. Habib Abdullah Syatiri itu mengambil daripada Habib Ali bin Muhammad Habsyi. Nah, jadi Habib Abdullah Syatiri ini murid daripada Imam Ali Al-Habsyi, pengarang Simtud Durar. Nah, Imam Ali bin Muhammad Habsyi beliau mengambil sanad ijazah kepada Al-Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas. Nah, Habib Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas mengambil ijazah daripada Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid. Habib Ahmad bin Umar bin Sumaid mengambil ijazah ke Habib Muhammad bin Zain bin Sumaid. Nah, Habib Muhammad bin Zain bin Sumaid mengambil ijazah dari pengarang Al-Arif Billah Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi, pengarang. Nah, jadi sanadnya itu. Dan sanad yang kita baca, kita ijazahkan kitab Ar-Risalah Jami'ah lawan berita. Kitab. Kemudian ini sebagai kenang-kenangan beretaan jemaah lawan kepada peserta karantina beretaan, kita ijazahkan bacaan zikir Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Itu ngarannya musalsal bil mahabbah, musalsal dengan kalimat mahabbah, qaulu inni uhibbuk, aku cinta lawan engkau. Nah, di mana sanadnya kita alhamdulillah dari beberapa guru, di antaranya ayahanda pengasuh Darussalam Tuan Guru Abdus Syukur, kemudian Tuan Guru Haji Muhammad Syukri Unus, kemudian kepada Syekh Nuruddin Marbu, dan kepada Abuya Fahmi Zamzam Al-Maliki, dan beberapa guru. Nah, jadi asalnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata kepada Mu'adz, ujar Nabi, ya Mu'adz, inni uhibbuka, wahai Mu'adz, aku cinta lawan ikam. Fakul, maka katakan wahai Mu'adz, amalakan wahai Mu'adz, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nah, ini amalan yang diberi Rasulullah kepada Sayyidina Mu'adz, tapi didahului dengan ungkapan inni uhibbuka, aku Mu'adz cinta lawan ikam. Maka ikam ku beri amalan, nah amalakan Mu'adz, baca habis setiap sembahyang doa nang ini, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, a'inni, tolongi aku. Jadi bacanya a'inni lah, a'inni, karena dari hadis Nabi. Jadi bila dari Nabi jangan dirubah-rubah. Pesan guru sekumpul juga. Sama nang Allahumma ajirni minan nar, itu dari Nabi.
Bila hendak mau umpati Nabi, baca Allahumma ajirni minan nar. Jangan dirubah-rubah. Bila hendak mau umpati Nabi. Ada ceramah guru sompul, ada tak? Ada ceramah guru sompul, perisa di YouTube tuh. Bila hendak mau umpati Nabi, jangan dirubah-rubah nih tuh. Bila dirubah Allahumma ajirna, tuh ngarannya kita mau rubah ampun Nabi itu bacaan kita ngarannya. Tuh kita nang berdoa ngarannya. Ada apa bang? Cuma bila mau umpati Nabi kabul kada kabul nyata dua dapat sudah. Bila mau umpati Nabi tuh yaghfir lakum yuhibbukumullah, Allah cinta. Nang kedua wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosa kalian. Kabul kada kabul nyata dapat dua nih tuh. Nah jadi Nabi berkata kepada Muaz, inni uhibbuka, aku cinta lawan ika Muaz. Amalakanlah Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Nah kemudian Muaz bin Jabal meriwayatkan hadis kepada tabi'in, yaitu Abi Abdurrahman Al-Habali kepada Abdurrahman As-Sanabihi, terus turun kepada Haywah bin Syuraih, turun kepada Hakam bin Abdah, turun kepada para guru-guru, para ulama-ulama, nah sampai kepada guru-guru kita. Nah diantaranya Abuya Guru Syukri, kemudian Ayahanda Guru Abdus Syukur, pimpinan Darussalam. Nah jadi ujar sidin lawan buhan kami, nah ujar sidin inni uhibbukum, aku cinta lawan buhan nikam ya sidin. Karena waktu itu kami orang berlima datang ke rumah ayah Guru Syukur, orang berlima. Lalu jasidin inni uhibbukum, aku cinta lawan buhan nikam jasidin. Faqulu, maka amalakan ini Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika husna ibadatik. Nah jadi bila amalakan itu ada irtibat, ada ikatan cinta antara kita dan guru-guru kita sampai kepada Rasulullah. Maka malam ini juga mudah-mudahan apa nangku suarakan ini bujur keluar dari hati. Nah, kada sandiwara belaka tuh, ada kisahnya tuh, dan mudahan ini ikatan terjaga sampai kena di akhirat. Nah maka Bismillahirrahmanirrahim. Inni uhibbukum, aku cinta lawan buhan nikam baretaan. Faqulu, maka amalakan ini, amalakan sebagai bukti adanya ikatan ini mesti diamalkan. Baca setiap habis sembahyang, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Ya Allah, tolongi aku untuk selalu mengingatmu, wa syukrika, untuk selalu bersyukur kepadamu, wa husna ibadatik, dan untuk memperbagusi ibadah kepadamu. Nah, dengan sanad yang tertulis di kitab ini yang muttasil, yang tersambung sampai kepada Rasulullah, ku ijazahkan hadis musasal bil mahabbah kepada barataan yang hadir pada malam hari ini. Nah, Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدنا وتوفيقا برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه.